sedang Pet iway kena naik pet barang iway kelung. Iway kelung. Pet. Bani orang bersih medikan. Wan iway kelung kena. Tom tang do sakan ru mano yano yo yang nega skuti ba ban shim yang nega tiket mano ban job mano ban mix lah yang tiket mix lah di sejauh makin iba kali pipeline nah kalian joki news lu kita yano ban yo yang nega youtuber kita langane ban bikot ya kan nega lagi do mano bah bok masai container senrang dari larafi kimio i handeru sampai hati media sibet lapelan tapi ni nak dia nak dalam sim murah sini baru ada nenge kertas jangan bawa habak tam mano penyora yang kena suti itu ini apa unambar bajob ya kaskuti price kebaningkong ulecha unambar sau pra lai sau pra lai W karbutna sau pra lai mano in ailat ini lembar mah Bak pidai billboard kar I lost speaker kembas pidai bajab ya ka prize jong first prize mah I lost speaker kita Masa? Ini karena halo sau pra lai din bajupi Pidai besar saya halo pidai besar je halo di scan price Bajob scan price namta yo yang fridge refrigerator Mano ban habak tiket kan sungguh tiket musim raste number bayo ya ka fresh udah number line R sau R sau scan Lagi price sempurna flat TV. price TV ke live R in sebenarnya. price Ka dai ka siapa TV main nanti smart TV mah HD quality. Dah. Number tahun mana sini rak sini. Uday number sun sun mana kau wei sim mah tak kau wei dah sim kau wei tu tali biasa anu kena lepas dah mari apa mah ya R sun dah mari sini mari dah ibarat ya kar nyo sau hendreu arnyo sau itu last dah concession price mari sini dalam pada kelas kedua number dah bajob ya ka not hendreu R kendai not bat I keteng di pi sengkeling Jika jing kubleng I W karbuna ya ka jinglong don bok jungi ban yo job ya ka first prize lucky draw tengin ai ka jing thap 3 jam nam ta inom job ka first prize ngin ai lan ka jing thap 3 jam like Congratulations EP dong job ya kadi lottery draw. Congratulations mo. Thank you sir. Efek baru asne dong job ila start ya ka skuti. Skuti Yamaha ka ba kemai. Congratulations ya IW Karbuna ibala job ya ka first prize yang skuti bangi ai kajik pleru ya I sar el hek ibala rapan pensam ya ka